Snowy owl, atau burung hantu salju, merupakan spesies burung hantu cantik yang hidup di bagian utara Amerika Utara dan Eurasia. Bulu putihnya yang tebal merupakan bentuk adaptasinya tinggal di wilayah super dingin dan penuh salju. Mereka terkenal terbang tanpa suara dan menerkam mangsa dengan kakinya yang super kuat. Mereka memiliki telinga yang berbentuk tidak simetris di sisi kepala, yang memungkinkan mereka mendeteksi suara mangsanya dengan lebih akurat. Struktur ini membantu mereka mengarahkan suara secara efisien, baik dari atas atau bawah, membantu mereka menemukan hewan kecil seperti lemming di bawah lapisan salju.